chanson. Sur la plus haute branche, le rossignol chantait. Chanson à Monsieur Arthur Laurando. Je lui disais, ma sœur, un beau laurier sur votre front d'ivoire remplacera la reine des buissons. Je lui disais, mon rêve de gloire a, comme tout, fini par des chansons. Hégésippe, Moreau. Puisque si vite le temps coule, emportant nos amours changeants, puisque, au rêve qui se déroule, tout espoir brusquement s'écroule, comme un château vieux et branlant, puisque, parmi les noirs décombres, on voit un blanc fantôme errer, puisque la terre n'est qu'une ombre, où grouillent des douleurs sans nombre, puisque, sur le vaisseau qui sombre, il vaut mieux chanter que pleurer, pour qu'un écho lointain réponde, chanter dans la nuit de mon cœur, chanson triste comme le monde, chanson où la colère gronde, chanson comme la mer profonde, chanson brune et chanson blonde, chanson de joie ou de malheur. Oui, je me souviens. J'ai perdu ma maîtresse, sans pouvoir la retrouver. Oui, je me souviens quand, un soir ensemble, chaste comme un vœu qu'on fait à genoux, avec l'infini dans ta voix qui tremble, tu m'as dit, craintive et douce, aimons-nous. Ce soir m'appartient, il n'est point d'autre, devant mon désir tout pencha, soumis. C'est mon chant d'amour, mon bonheur, le nôtre, qui remplit la terre et le ciel ravi. Les arbres, les fleurs, le temps et l'espace, et l'astre à la glorieuse clarté, le jour qui décroît et l'homme qui passe, nous ont dû leur sainte et calme beauté. Depuis que mon cœur où l'amour persiste, par ton regard d'eau n'est plus protégé, que l'espace est gris, que la terre est triste, sous le ciel chagrin, que tout est changé. Femme, pour un bouton de rose que je lui ai refusé, quand tu murmuras dans ma vie, ô femme, les mots du bonheur changeant et mortel, quand de tes yeux purs me sourit la flamme, l'impossible et moi qui tente à mon âme, me fait croire au ciel. Ta chair a trahi mon espoir sublime, ton regard calme et doux j'ai souffert. De cet amour, le rayon ultime, m'a fait voir plus bas qu'au fond de l'abîme, je crois à l'enfer. Et je me débat dans le rêve vide, attiré par l'insondable remous, comme un chat que son protecteur perfide a jeté dans quelque mare fétide, une roche au cou. Anciens amis, à Déa Fontaine. Seul dans le nocturne silence, je songe à mes anciens amis, espoir que le ciel avait mis devant les pas de mon enfance. Dans mon cœur, par l'ombre envahie, subsistent des rayons suprêmes. Mes amis sont toujours les mêmes, et pas un d'eux ne m'a trahi. Comme au jour de mon âge heureux, par des mots vibrants et nombreux, ils répondent à ma détresse. À chacun un mérite rendu, dans le malheur je n'ai perdu que les rêves de ma jeunesse.
c'est gueux à mon père. Sainte volupté, seul trésor qui vaille. Non, c'est blême gueux, les poètes fous, du sage gras et cossu qui les raille, dans leur cœur hautain, ne sont point jaloux. Et si quelque voix, parfois tentatrice, murmura dans leur rêve extasié, de toute l'âpre et moderne avarice, la richesse entière est là, sous ton pied. Prends-la sans tarder, d'un geste rapide, car c'est bien à ton bonheur dévolu. D'innombrables mains se tendent, avides, dans un instant il n'en restera plus. Beauté, t'aimer l'âme jamais lasse, ces gueux dont la faim blâmait le transport, ils ont préféré frémir quand tu passes, à courber le front pour prendre cet or. Chante, rossignol, chante, toi qui as le cœur gai. Ils ne rêvent pas. Ils ne rêvent pas. Ils y vont, agissent. Les murs qui surgissent, au travers des pas, ils les aplanissent. Ils ne rêvent pas. Foin de la mollesse, des vaines finesses, des goûts délicats qu'un lettré professe. Ils ne rêvent pas. C'est le don du livre, premièrement vivre les jours d'ici-bas, comme un flâneur ivre. Ils ne rêvent pas. Gageant sur les courses, gagnant la bourse, dans tous les fatras, esprit à ressources, ils ne rêvent pas. L'humaine sottise, dont sans cesse ils visent les hauts et les bas, et leurs marchandises, ils ne rêvent pas. La mine affairée, la tête enfiévrée, de bruyants tracas, même la soirée, ils ne rêvent pas. Grave, ils computent à des matchs de lutte ou de pugilat, les bons et culbutent, ils ne rêvent pas. Ou d'ardents athlètes se rompront la tête, les reins ou les bras, volupté concrète, ils ne rêvent pas. Blâmant la paresse, quand vient la vieillesse, ils comptent, béats, les gains de leur caisse, ils ne rêvent pas. Ils sont, qu'on l'admette, des buses parfaites, mais, dans tous les cas, leur fortune est faite, ils ne rêvent pas. Quand on les enterre, les fils légataires de leurs reliquats font comme leur père. Ils ne rêvent pas. Le snob. Le matin, à 8h sonnant, je me lève, je recueille, bourru, mes vêtements épars, commande mon déjeuner d'une voix brève. Je déjeune, j'allume un cigare que je pars. Parfois je m'arrête, je dis, c'est bien bête, ronchonner, poser, c'est mal commencé. Bah, chic en manière, bon goût, savoir-faire. Je salue en passant des gens que je rencontre. Je lis les derniers bulletins des grands journaux. Leur sournois est pressé, je regarde ma montre. À ceux qui m'abordent, je dis, le temps est beau. Parfois je m'arrête, je dis, c'est bien bête. Se gober, poser, parler sans penser, bah, chic, en manière, bon goût, savoir-faire. Tout le jour, au bureau, je compte ou je compile. Je note des argents reçus ou des envois. Téléphone à des clients, je dîne en ville. J'achète mon journal et je rentre chez moi. Parfois je m'arrête. Je dis, c'est bien bête. Compter, compiler, en vain s'essouffler. Bah, chic en manière, bon goût, savoir-faire. Ma femme, qui de tous les potins s'accommode, me pousse chaque soir dans quelques nouveaux plats. J'assiste à des enchères ou concerts à la mode. Je visite ou reçois un habit de gala. Je dis,
c'est bien bête. Parfois je m'arrête. Poser, reposer, sans se reposer. Bah, chic en manière, bon goût, savoir-faire. Si, dans quelques guêpiers savants où je m'avance, on vante sans réserve un ouvrage récent. D'une voix ferme qui trahit ma compétence. Quand je ne comprends pas, je dis « c'était pas tant ». Parfois je m'arrête, je dis « c'est bien bête ». Parler sans penser, à froid, s'emballer, bah, chic en manière, bon goût, savoir-faire. Aussitôt que rentré chez nous, je me désangle. J'enlève mon faux col et respire un instant. Et je dis à ma femme en bâillant comme un angle, avec tout leur fatras, ces gens sont assommants. Parfois je m'arrête. Je dis, c'est bien bête, à se malmener, ainsi s'obstiner. Bah, chic en manière, bon goût, savoir-faire. Sur le cœur à rire, moi je l'ai à pleurer. Songe à Ernest Martel, toute la blancheur des plus blanches âmes, toute la douceur des mots les plus doux, toute la beauté des plus belles femmes, toute la bonté du ciel à genoux, tout l'enchantement d'or et de lumière qui berce, ravit les sommeils d'enfants. Je les vis soudain devant ma paupière passer lentement. Puis le songe, alors, a changé de forme. Je vis ma douleur comme en ces miroirs, réfléchissant un portrait si difforme qu'on éprouve une fatigue à s'y voir. Toute ma fierté n'était que grimace, tout en moi semblait grotesque et pâteux. Mon corps avait l'air d'un monstre et ma face d'un masque hideux. De nouveau, pourtant, ma vision douce apparut devant mon cœur angoissé, et ses pas semblaient glisser sur la mousse. Sa main m'ouvrir un lointain passé. Dans le charme pur qui flotte autour d'elle, les bonheurs naïfs de l'âme exilée palpitaient, soudain, comme des bruits d'ailes, d'oiseaux envolés. Puis, comme à l'appel d'un signal funèbre, des yeux au regard flamboyant et dur, des corps décharnés, vêtus de ténèbres, sortaient des plafonds, des vitres, des murs. Leur souffle, comme un brouillard insalubre, enlaçait d'effroi mes membres glacés, en ricanant, fou, des rires lugubres, d'espoir trépassé. Puis plus rien, plus de frais visages, plus de rayons purs, de spectres maudits. La nocturne paix, comme un lourd nuage, sur mon œil vitreux hélas s'étendit. Plus rien que le vide et le calme infâme, un front de vieillard âpre et dépouillé, du songe qui grise et torture l'âme. J'étais réveillé. Le parc, avec Hector Trudeau. Tes rêves aimés par nul regard distrait, viens errer cette nuit dans le parc solitaire. Un peu de la grandeur sereine des forêts a pris docilement racine dans cette terre. Entendant le bruit d'eau des jets d'eau sur l'étang, pour que le gazon vert à sa fraîcheur s'abreuve, les hommes, en ce lieu d'un effort patient, ont amené, soumise, une onde du grand fleuve. Quand le fanal discret du lointain carrefour luira vers toi, péniblement, à travers l'ombre, mieux que la majesté radieuse du jour, ta timide clarté baignera ton front sombre, et tu diras à ton infime de soleil, qui lutte, triste hélas, contre la nuit funèbre, l'effort de ma pensée inquiète et pareil, à ta mince lueur filtrant dans les ténèbres.
la beauté. Elle ne m'a jamais rien dit, et jamais elle n'entendit les mots confus de ma tristesse. Dans mon chemin, elle a passé, en blanc, noir ou fin nuancé, glorifiant son corps de déesse. Devant son sourire orgueilleux, quand s'allume dans bien des yeux l'espoir brûlant comme une lave, moi, pour plus longtemps l'adorer, je la suis sans rien espérer, comme son chien ou son esclave. Elle n'aura pas soupçonné le tourment béni et damné que sa présence renouvelle, et combien j'ai rêvé souvent la meurtrir dans mes bras déments d'une étreinte douce et cruelle. Gai d'être ainsi dans mon destin, le rayon de bonheur lointain qui martyrise mon front blême, car m'imposant un vain émoi d'être d'autres bien plus qu'à moi, je l'ai autant que je l'aime. Connaître. Albert Dreux, enveloppé de son bonheur insoucieux, sous le dôme sans fin du ciel mystérieux, comme un enfant dans la caresse de sa mère, le monde souriait, bercé par la chimère. Simplicité candide, enfantine bonté, paix certaine du cœur dans l'espoir abrité, comme une vision extatique, sans trêve, de mirage divin vous enchantiez son rêve. Qu'importe l'éphémère éclosion des jours, absorbant dans leur âpre rappel tous les amours, au berceau gazouillant de timides prières, les tombeaux envoyaient des baisers de lumière. Dans son étroit chemin nettement défini, la vie, à calme flot, coulait vers l'infini. Des bonheurs dont ses rides pures montraient les germes, vers des amours heureux, sans partage et sans terme. Un jour, l'esprit humain, Prométhée orgueilleux, ne voulant plus subir la tutelle des dieux, se leva fièrement d'un effort grandiose pour disputer au ciel l'obscur secret des causes. Il alla, sans soutien autre que sa raison, par chaque jour vécu reculant l'horizon de son ambition enfantine et sublime, scrutant d'un œil farouche et dur tous les abîmes. Ses pas erraient sans trêve et par tous les chemins. Il pesa toute la matière en ses deux mains, et on définit le poids, la saveur, la puissance. À tout détermina sa cause et son essence. Puis vers les mondes, aux songes toujours pareils, comme il venait, sonnant la gloire du réveil, de sinistres échos à sa voix répondirent. Les fantômes de ses rêves morts l'assaillirent. Contre les souvenirs trahis de son passé, impuissant, il lutta, désarmé, terrassé, apercevant au loin, par-delà sa souffrance, qu'un ciel chargé de nuit et de désespérance. Sur un sol dépouillé de joie et de grandeur, son corps n'était qu'un tas de chair et de laideur, que la mort sourdement prisonne et travaille, des atomes hideux lui mangeaient les entrailles. Alors, dans son amour égoïste et flétri, dans son orgueil par l'âpre vérité meurtrie, dans ses sens vainement émus, dans tout son être, il subit la torture atroce de connaître. Vivre, toujours partir pour n'arriver jamais, commencer sans plaisir et sans trêve, toujours pousser devant soi quelques rêves, à des désirs enchaînés, des regrets. Appeler dans la nuit, tremblant et blême, un spectre doux qui ne nous répond pas, toujours aimer sans savoir qui l'on aime, sentir l'espoir buter à chaque pas.
comme la feuille morte au vent funèbre, errer, gémir, bondir et retomber, meurtrir son âme aux angles des ténèbres, puis dans la tombe, inerte, succomber. Est-ce donc là le bien entier de vivre, de tant d'efforts ridicules et vains? Foi, lumière ou mirage, qui délivre, montre à mon rêve un moins banal destin. Mourir. Pourquoi, si l'infini t'appelle, douter d'une vie éternelle, cœur qui tremble devant la mort, ami qui, sans cesse, pour vaincre la chair qui t'oppresse, recommence le même effort. Quel est ton but? Sous ta paupière, si ta pensée prisonnière, si tu gémis vers l'inconnu, si ton espoir glorieux pleure, au barreau étouffant de l'heure, par l'instinct brutal retenu. Où vont, quand leurs chaînes se brisent, ceux qui d'une vaine hantise, dans un long exil, ont souffert, l'oiseau prisonnier qu'on délivre, et le fauve dompté qu'enivre, le regret lointain du désert. Vers l'objet de son espérance, l'être libre aussitôt s'élance, mortel que rien n'a contenté. Mourir, c'est la cage qui s'ouvre, le tigre enfermé qui recouvre ses jungles et sa liberté. C'est l'oiseau captif qui s'envole, c'est sa froide et sombre geôle, le mur écrasant soulevé. L'âme est d'un long effort plus forte, et son désir vainqueur emporte vers les bonheurs longtemps rêvés. Alors, dans l'univers immense, les cœurs assoiffés de vengeance, ceux dont le songe est plein de fiel, et ceux dont, unique, le rêve, fut la beauté sans fin ni trêve, atteignent l'enfer ou le ciel. Mais ceux que nul Dieu ne réclame, ceux à qui la matière infâme offre un plaisir toujours nouveau, quand s'affaisse leur corps débile, leur âme, à jamais inutile, rentre avec eux dans le tombeau. Vendeurs du temple, à ceux dont la parole orgueilleuse et le vœu de rancœur vous attriste, qui professent autant leur incroyance en Dieu, répondez, il existe. Si vous ne pouvez pas voir sans dégoût l'orgueil, la douleur insoumise, prude, arrachez, jetez loin de vous l'œil, qui seul vous scandalise. Et pleurez sur vous-même, cœur sans charité, laissez souffrir les autres. Du Christ humble, indulgent, doux et persécuté, vous n'êtes point l'apôtre. Vous n'êtes point la voix de celui qui, sanglant, jadis sur le calvaire, dans l'effroi du malheur put se croire, un instant, oublié par son Père. Avant que votre bouche, aux croyants naufragés, ne crache l'anathème, savez-vous quelle injure à sa lèvre a changé la prière en blasphème? Si toujours à vos yeux le phare rédempteur éclaire la nuit noire, plaignez ceux qui, sombres, ont perdu la douceur d'espérer et de croire. Mais ne prodiguez pas les redoutables mots de vos colères saintes. Dans leur cœur, essayez de rallumer plutôt la confiance éteinte. Jésus endura tout,
du grand pardon prêché, donnant sans fin l'exemple, excepté de changer le lieu saint en marché, en taverne le temple. Lampe du sanctuaire, mon frère, Jean de la Croix. Lampe du sanctuaire, dans l'ombre du saint lieu, ta flamme solitaire se consume pour Dieu. Sur la chapelle obscure, sans cesse tu répands ta clarté douce et pure, comme un regard d'enfant. Et ta ferveur discrète, le tourbillon mauvais du monde et de ses fêtes, ne la trouble jamais. Heureux le cœur mystique, humble comme le tien, qu'un sentiment unique et fidèle soutient. Dans l'amour dont il aime, il possède ce cœur plus que le bonheur même, la paix dans le bonheur.